Pejabat Wali Kota Banjarmasin melakukan kunjungan ke Kelurahan Tanjung Pagar, Pemurus Dalam, wan Kelurahan Pemurus Baru di Banjarmasin Selatan untuk menampung berbagai keluhan warga, baik mengenai permasalahan infrastruktur maupun dalam penanganan wan pencegahan COVID-19. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Penjabat Wali Kota Banjarmasin Ahmad Fidayen melakukan kunjungan ke Kelurahan Tanjung Pagar, Pemurus Dalam wan Kelurahan Pemurus Baru di Banjarmasin Selatan, baisukan Senin 24 Mei 2021. Hadir dalam kegiatan ini Kepala Badan Kesbangpol Banjarmasin, Kasman, PLT Asisten 1 Bidang Pemerintahan wan Kesra, Doli Sahbana, Camat Banjarmasin Selatan Muhammad Yusrin, wan Lurah sekecamatan Banjarmasin Selatan. PJ Wali Kota Banjarmasin Ahmad Fidayen, wetakoni Prima TV, memadahakan, kunjungan ketiga kelurahan di Banjarmasin Selatan ini untuk menampung berbagai keluhan warga, baik mengenai permasalahan infrastruktur maupun dalam penanganan wan pencegahan COVID-19. Di kesempatan ini, ujar Ahmad Fidayen, pihaknya jua mendapat laporan dari warga terkait pelaksanaan PSU nang telah berlangsung di Kecamatan Banjarmasin Selatan beberapa waktu lalu berjalan dengan baik wan hasilnya sesuai dengan pelaksanaannya. Ahmad Fidayen pun mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga di Kecamatan Banjarmasin Selatan yang sudah memberikan hak pilihnya pada PSU beberapa waktu lalu wan mematuhi protokol kesehatan sesuai dengan anjuran pemerintah. Terkait dengan kelurahan, kita menghimpun ya semua keluhan-keluhan dari warga kita di tiga kelurahan ini. Rata-rata memang terkait infrastruktur, kemudian juga yang menjadi concern kita adalah penanganan COVID-19 yang PPKM mikro. Sehingga nantinya kita minta teman-teman ketua RT untuk berperan aktif dalam rangka mencegah terjadinya, apa namanya, ledakan-ledakan COVID pasca Lebaran dengan adanya klaster keluarga. Dan kita juga minta teman-teman RT untuk mendata warga-warga yang datang, yang apabila belum memiliki surat rapid test dan segala macamnya, untuk segera ditangani oleh tim kita, baik itu dari kelurahan maupun sampai dengan kecamatan. Koordinasi dengan puskesmas. Kalau yang terkait PSU, Pak? Kalau yang terkait dengan PSU ini, kita hanya mengimbau, meminta warga kita supaya mematuhi peraturan, di mana haknya dalam hal ini adalah hak warga untuk memberikan suara. Kemudian juga satu hal juga yang menjadi hak kita adalah tupoksi, salah satu tupoksi pemerintah Kota Banjarmasin adalah menjaga ketentraman dan ketertiban. Jadi ketentraman masyarakat lah yang kita utamakan di sini.